Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Sang kariko ng mga yaga subaybay o yaga paningid ng kanatin mayo video umuhadara sini ng mga wakto adun yaga pangunda ko kamo kariko ng pagpangunda ng agama Islam na yani uman yung pagpangunda ng mga utaw kagaya adto sang surga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mga allang ng Allah subhanahu wa ta'ala, insyaallah sining wakto tamayo adun mabaw natin yung isa sang mga mangkapaso o mainit na usapin adun sang social media o aberwain adun sang babawan ng dunya patiasan sang kanaten banwa sabab wa amatago na yan kita kamo adun sang buwan ng Rabiul Awwal na sini na buwan piaga celebrate piaga diwang ng magkadigsang kamusliman sa babawan ng dunya, yan pigatawag na maulud o yan yung pigatawag na birthday, kapanganakan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So grabing kasamok adun, labida sang social media, halos magtinubagay dayang magkabilang partido kay o maglawng na mapakay man kuno yani kay madyaw sayani pagpasaya-saya lang nanyani sang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o numan maglaong na di uman yani mapakay sabab sang manig na mga sabapan. So insyaallah sining tagbis na wakto adun atagan ta ng tagbis na paglilinaw yani na pangugunon na insyaallah padadaten kung wa ko masipyat posible adun ng Wibis or adun ng Jumat matundag yang ikadusi ng Rabiul Awwal na madeg sang mga yaga celebrate sini na gabukan na di sang di expected na nato maga-celebrate talaga silan sini na mga allaw ng kapanganakan lagi puno ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mga allang ng Allahu Ta'ala, ya malambit natin sang yalabay na mga videos natin yang makapantag sang bid'ah. Yani bid'ah mga allang ng Allahu Ta'ala kariko yan nilang pag-ibada, pag-agama sang Allah subhanahu wa ta'ala na waa induan wagabuka ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. So yan yang usakon pa shortcut na pagsabot ng pigatawag na bid'ah. So buka ng tama itong law nilan na ubos ng wasan time ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matawag na bid'ah buka kay aw mga butang nawasa time ng Rasul sallallahu alaihi wasallam okay way kanan alaka way kanan connection sa pigatawag na pag-ibada pagsimba sang Allah subhanahu wa ta'ala. Kamagunawa sining mga makabagong teknolohiya adun na yaga kagamit natin sang allaw-allaw na kinabuhita, mga cellphone, mga sakayanan, yaning mga gamit ta sang kusina, aircon, sakayanan o uno pa kariko sini waya ni sa time ng Rasul sallallahu alaihi wasallam aw gidwa uman kanan connection wa umay kanan connection sa pigatawag na pag-agama pag-ibadat sang Allah subhanahu wa ta'ala. So inyang kay so di inyan mapangsud inyan na mga butang na yamang kalambit ko outline pa sinyan nakaparehas sinyan na mga butang di inyan masud sa pigatawag na bid'ah. Kaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inindunan kita kamo kung maununo kita makitungo sang mga makabagong kabaguhan adi sang babawan ng dunya, mga bagong kagamitan, mga bagong teknolohiya na ausakwan pa yaga pakatabang sampang allaw-allaw natin na kinabuhi pagkabuhi adi sang babawan ng dunya, pagkanaten pagbiyahe, kanaten pag-iyasambay, kanaten pagpananam, kanaten mayo pagnegosyo. So madig na mga bago na mga teknolohiya na yaga kagamit natin na doon nawa sa time ng Rasulullah. Nasinyo na mga butang yang ibandugid ka natin ng Rasulullah launan antum a'lamu bi umuri dunyakum.
kamulaw na niyang mas labaw na yamatigam sang pigatawag na pandunya mayo mana unuman nakagalawan sa pandunya kabaguan sinimbabawan ng dunya mga teknolohiya o uno pa man asaan naway koneksyon ng sang agama Islam nalaw ng Rasul kamoy matigam alang ng Allah subhanahu wa ta'ala adon pagdating sa pagsimba pag-ibadat sang Allah ta'ala ito yang ibang usapan ito iba yang usapan sinyan pagdating sa mga makabagong teknolohiya mga tatawurat at dunyawiya, development ni babawan ng dunya, so ito yung law ng Rasulullah. Kami matigam. Kung makasapad, ayaw ka mo sinyan. Kung makapagkadyaw, makatabang kamayo, na inanga mayo. Yan yung mando ng Rasulullah. Okay, pagdating sang kabaguan ng pigatawag na pag-agama, na yung ibilin ka natin na panwada ng Rasulullah, langnan, man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Sinulong na niya magainang-inang ng binago na pag-agama, pag-ibada sang Allah subhanahu wa ta'ala nawa nami asuguan na itulong nan ng mga butang di long nan inyan atarimon ng Allah ta'ala rejected inyan mga alang ng Allah ta'ala. So inyan isiparit tayang makadunya na way connection sa pag-agama o pag-ibadat aw yaning pigataw na pag-agama o pag-ibadat sang Allah subhanahu wa ta'ala. Kay base aw man gud magalong adon na itong mga mag-celebrate ng Maulidun Nabi isa na rason nila na doon na pwede sa kuno mag-maulud kay long nilan at tarku la yadullu ala tahrim yang pagbilin launan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sang sambuk na butang that does it mean na haram lang nan inyan mana ang mga butang nawa inangan ng Rasulullah sa kanan panahon na that does it mean haram ka natin bunayan awgid inyan na kaida ng mga ulama para inyan sang mga butang naway alakanan way koneksyon ng sang pag-agama o pag-ibadat sang Allah Ta'ala itong yamang kainganan tasagaw ng mga example kagay na mga makabagong teknolohiya, mga development ng dunya, nawasang time ni ngaw na iyan adun sang time ta, naway connection sang pag-ibadat, ito yang insakto, na unuman nawa kagabok ng Rasulullah sang time nan, that does it mean na haram. Kamagunawa adun ng cellphone, that does it mean haram yang cellphone kay wakainang ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sang kanang panahon, kay wa may cellphone sa panahon ng Rasulullah. So inyang kay unuman nawa ka igawbog kainang ng Rasulullah sa time nan, that doesn't mean na automatically 100% haram inyan. Kaya yung cellphone mo may connection sa pag-agama. Yatabya o gamitin mo yan sa pag-agama ka magunaw sa mga minini, gamitin mo si cellphone supaya makapag-share ka ng mga induan sang agama Islam. Ayan, insyaallah, agadan ng insakto o madyaw na niyat, intensyon, mamaugyanin na ibadat sang Allah Ta'ala pero yung original way connection ng sang ibada pag-agama sang Allah subhanahu wa ta'ala. So minin yang kay pero pagdating alisang makabago na mga pag-agama, makabago na mga pag-ibadat sang Allah Ta'ala, ibang usapan yan, di pwedeng yan kay madig yung mga hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na yagagugod na unuman itong mga pag-ibada, pagsimba na wa ina nga ibilin ng Rasulullah iharam inyan ng agama natin kamagunawas itong magpatas ng arima amay ka magdua sang khutbah ng Jum'ah sang hadith ni Amarat ibn Ru'aybah radiyallahu an na yan na sahaba ang samuk na putika na yasambayan yan ng Jum'ah sang samuk na masjid na yang yaga khutbah si Bishr ibn Marwan samuk na tabi'in bukuda ng sahaba na yanin si Bishr ibn Marwan while yaga khutbayan ang putika na yaga duayan sang Allah Ta'ala sandalan na yaga khutbayan na yapatas yan ng kanan arima. Pagkita ni Amarat ibn Ru'aybah sinyan na sambok na sahaba diretso yan paglawng qabbahallahu hataynil yadayn pakamatin lawnan ng Allah Ta'ala yan duwang kaarima na yan kay na nga wa kita lawnan ni Amarat ibn Ru'aybah yang Rasulullah na amay kay yaga khutbayan ng Jum'ah na magpatas yan ng arima. Yang pigapatas gidnan yang kanan karinto na tullo na pigagamit ng tasyahud amay ka magduayan sang khutbah ng Jum'ah. Agaw sana nga di kita magpatas ng arima. Di kita magpatas ng arima sang pagdua sang mga khutbah ng Jum'ah. Yatabya kung
khutbah ng istisqa, pagpangayo ng uwan sang Allah subhanahu wa ta'ala o pagpatangko ng uwan sabab yani na mga paggabok ng pag-ibada, pagsimba sang Allah ta'ala wa ina nga ibilin ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. So mininyang kay, so kailangan natin itafriq, ilahi natin yung pang-agama, pag-ibada o yaning pandunya na way kanang koneksyon sang pigatawag na pag-ibadat sang Allah ta'ala. Time. Adun mga lang ng Allah ta'ala sumud kita sa bityarata yaning pag-celebrate ng Maulidun Nabi o kapanganakan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mga lang ng Allah ta'ala yaning nagabukan wa apakayan ng kanatin agama. Di mapakaya ni mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Upod yan isang mga bid'ah na isagda ng Rasul sallallahu alaihi wasallam kanata. Upod yan isang mga makabagong pag-ibada, pag-agama kanan na Allah ta'ala na piyapakawat kanata ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sang piglongan nan, wa syarral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin finnar. Long ng Rasul sallallahu alaihi wasallam aw yung pinakamatdalawnan, the worst dalawnan na mga binago, yan yung binago sa pag-agama. Yan yung pinakamat na kabaguan, yung pagbago sa pag-agama, pagbago sa pag-ibada sa Allah ta'ala. Yan yung pinaka-worst na kabaguan. Aw ubos lawnan ng binago sa pag-agama, pag-ibadat sa Allah ta'ala, bid'ayan. Innovation lawnan yan, binago lawnan yan. Aw karikulong ng bid'ah katadingan, aw karikulong ng katadingan na narakadyahan ng niyang bagsaknan. So yan kay way madjaw sa gabukan na bid'ah. Way bako ng bunayang peglongan nila na aw madjaw na bid'ah. Aber pasaga o mga ulama na yagalaw na yang bid'ah kuno ya mahati sang 5 kabahin o pilang kabahin, 1 million kabahin. Sapat daya kanato na ahlus sunnah wal jamaa yang peglongan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na launan kullu bid'atin dalalah, karikulong nan ng bid'ah katadingan. Mana ubos way lampurnas, ubos ng binago na pag-agama, binago na pagsimba sang Allah ta'ala na wain duwan ng Rasulullah, ito kay mga lang ng Allah ta'ala. Di inyan na madjaw, katadingan inyan. Agaw gani, law ni Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, kullu bid'atin dalalah wa in ra'ahan nasu hasanah. Alaw ng Rasul sallallahu law ni Abdullah ibn Umar, sambok na sahaba, anak ni Umar ibn al-Khattab, lawnan karikulong nan ng bid'ah katadingan, aber palaw nan yang katanaw ng mga utawsan na madjo. Mana aber pamaglong adon na madjo manyani na bid'ah. Yang law ni Abdullah ibn Umar kullu bid'atin dalala, karikulong nan ng bid'ah katadingan mga alang ng Allah ta'ala. So makapantag sa Maulidun Nabi aw mga butang na date natin mayo pantimanan. Actually kung talakayin tagid na nga bid'ah yung Maulidun Nabi, tagbis yang waktu tamayo adun para pagabawon yan na usapin. Okay, magugod tagid yung pipila sa mga importante na date natin mayo pantanudan na nga date kita magpakawat sininagabukan. Muna alang ng Allah ta'ala sang Maulidun Nabi o yan yung pagmaulod, yung piga-celebritan natin ng birthday yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangalang ng Allah ta'ala mismo yang Nabi Muhammad gani na pega mauludan sini na maulud wayan makapag-celebrate ng birthday nan. Yan yang una tanakaduman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pega mauludan san na allaw wa gani makapag-celebrate ng birthday nan aber makaysa. Yang Rasul sallallahu alaihi wasallam ya mabuyan sinimbabawan ng dunya. Mabuyan sinimbabawan ng dunya sa sid ng 63 years. Nasan na 63 years na pagpanaw-panaw ng Rasulullah sinimbabawan ng dunya, ni kaong makaisawayan pag-celebrate ng kanan birthday. Then, sang 63 years na kabuy ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sinin dunya, 23 years. 23 years yan ya may mo Nabi ng Allah subhanahu wa ta'ala kay yan Nabi Muhammad yaman nabi yan ng yaga edad yan ng 40. Mana 40 anyos taman yag 63 yan na yamawapat yan Nabi yan sinugo yan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nasin yang 23 years daginan na Nabi yan sinugo yan ng Allah ta'ala.
wayan gyapon gani mag-celebrate. Wa ganyan makapag-celebrate ng kanan birthday bilang pagsukur sang Allah subhanahu wa ta'ala kamagunawa ng pagkakita natin mayo adun sang magkadig sang kamusliman labi da sang banwata na magpaon sila ng mga programa, mga pakanduri o uno paasan, paglawatib kayan lagi kuno birthday ng Rasulullah. Mismo yung Rasulullah wa pa kapag-celebrate ng birthday nan. Sang 63 years nan magpanaw-panaw sa dunya. 23 anyos nan niya may 23 katuwig nan niya maimo na nabi aber makaisawayan pag-celebrate ng kanan birthday bilang pagsimba sang Allahu Ta'ala, bilang pagpanginsukur kanan na yang Allahu Ta'ala isugo kita ng Allahu Subhanahu wa Ta'ala na masubay kita inangin tayang Rasulullah na madyo na mudilo. Yang Rasul sallallahu alaihi wasallam din pinakamadyo ta na sunduganan. Labi ang pagdating sa pag-ibada, pag-agama sang Allahu Ta'ala. Pagdating sa pagpamilya, pagpanginabuyan, unuman na makadunya na mga gabukan, pinakadabis natin na upaman, Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maununo pakawaan lang ng Allahu Ta'ala, pagdating na sa pag-ibada, pagsimba sang Allahu Ta'ala. Mas yagsamot na yang Allah, yang Rasul sallallahu alaihi wasallam, pinakamadyaw, pinakadabis natin na sunduganan sang kanatin pag-agama. Gawgani lang ng Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Ya maon lang nan kamayo yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na madyo na sunduganan, madyo na example labi da sang pag-agama, pag-ibadat sang Allah subhanahu wa ta'ala. Sumininyan kaya lang ng Allah ta'ala but pasabot uno man yang labi da pagdating sang pag-ibada sang Allah ta'ala uno yang iyan sang gabukan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kung maununo ng gigabuk yung samuk na pagsimba asundugun tayan taman na magagata kaya niyang pinakamadyota na panalaminanan uno uman yung pag-agama pagsimba nawanan inanga analikayan tain yan likayan tayan kaya nga baga kita yung mas afdal baga kita yung mas madyaw pa sang Rasulullah pagdating sang pag-ibada sang Allahu Ta'ala agaw gani lang ng Allahu Ta'ala wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Uno lang nan yang iatag na kamayo ng sinugo, uno yang inindunan kamayo, sugunan kamayo, kamanga mayo, gabo kamayo, pangimunay mayo ito. O wa ma nahakum anhu fantahu, o uno uman yang isagda ibawal nan kamayo, ipalikayan nan kamayo, nalikay long nan mayo, ayaw ka mulong nan sinyan, abong long nan kamusinyan. So yan kay mga lang ng Allahu Ta'ala. So, maglaw nga doon, ang sambok na jahil, na at to da mismo sang kanami, mismo sa banwa nami, abay mapapaglalis kanaka na longnan, baka man kuno ng ibada yung pagmaulod, kay minang kita kuno na yagasag da sini, pegapilit dagid natin sa mga utaw na pagalongon na ibada kuno yani, para kay kuno malaw na bid'ah. So, mga alang ng Allah Ta'ala, usip ko sinyan na utaw kung yaga tanaw man yung sini na live. Yang utaw na yaga maulod, yaga celebrate ng birthday ng Rasulullah. Yaga, ininang nan yan sang uno na intensyon. Ininang banan yan na yaga panganganayan ng baras sang Allah Ta'ala awa. Yan lagi niyang usip. Ikaw doon butang ta ikaw, yaga celebrate kaw ng maulod. Tapos, while yaga maulod kaw, yaga expect ka ba ng baras ang Allahu Ta'ala pinagi sa pagmaulod mo? Way pagduwa-duwa yung alaw mo ng mga magmamauluday, on baras sini. Na adisan aga mata ubos ng gabukan, na pega niyatan ni manusya, pega panganganayan ni manusya, na abarasan niya ng Allahu Ta'ala sinya ng mga gabukan, yung tawag sinya ng mga gabukan, ibadah. Mana abirgani yung pagpamuti mo adun ng basura, pagpamuti mo doon ng basura, kung yang pagputi mo ng basura, yan sa niyat mo na, go, barasan ako ng Allahu Ta'ala sini nagabukan, matawag inyang pagputi mo doon ng basura na ibadah. So yan kaya lang ng Allahu Ta'ala, way sabok na magmamauludo doon magalong na adat manggidyani kay ustad, bagaman yan ng ibadah, na nga, yagagabok baka mo saan na mga gabukan, way baras manapigapas ba yung sa Allahu Ta'ala? Siyempre awad alang ng Allahu Ta'ala. So batawag ya po dyan na ibadah. Ibadah yan alang ng Allahu Ta'ala. Na adisan kanatan mayo agama, yang law ng kanatan mayo mga ulama, al-aslu fil ibadati al-hadar.
yang original na hukom ng unuman na mga pagsimba, pag-ibadat sa Allahu Ta'ala, bawal launan. Mana bawal kita gumubok ng unuman na pag-ibada, pagsimba sa Allahu Ta'ala, yatab yan na aong kanan dalil, aong kanan dalil, sikin sang Quran o sang Sunnah. So mininyang kaya lang ng Allahu Ta'ala. Na amay kayang sambok na gabukan, way kadan dalil sang agama Islam, way dalil lang sang Quran o Sunnah, pagsimba, pag-ibada na way dalil lang sang Quran o Sunnah, at to kay masad yung pigataw na bid'ah nalaw ng Rasulullah sang hadith na malambit na kagay na man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad. Sino lang na niya magainang-inang, magaimbinto-imbinto ng binago sang pag-agama, pag-ibadat sang Allahu Ta'ala, nawa nami inangawa pagasikin ka nami, dilaw nan inyan tarimon ng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Diya barasan yasingan ng piaglongan ng Allahu Ta'ala na wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Sa allaw na mauri itong mga utaw na mga kuffar o itong mga utaw na Muslim na gagabok ng bid'ah, pagdating sang allaw na mauri apakita nami lang ng Allahu Ta'ala yang unuman na yamang kainang nilang sambabawan ng dunya, nakatunilan aong baras nilang namamakamang sinyan kamagunawan ng mga gabukan na bid'ah. Pagtunilan, abarasan sila ng Allahu Ta'ala sinya ng mga bid'a na ininang nilan sa dunya, inyang pagmaulod na ininang nilan ato sa dunya, katunilan, abarasan sila ng Allahu Ta'ala, awgid lang ng Allahu Ta'ala, faja'alnahu haba'an manthura, awgid na ainangin lang na namin ito kariko na mga gabukan nilan sa dunya, na minang abog, minang abog na ilayap din ng pigatawag na samut, mana di aka, barapantagan way akakamangan ng kadyawan. So yan yung una tanataduman. Mismo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa mag-celebrate ng birthday nan. So sino kawa doon na mag-celebrate ng birthday nan? Kung mismo yan gani na pigamawludan san na Allah wa pag-celebrate. Mas yamatigam mas kuyaw pa kausang Rasulullah. So iyan kay ikadwa lang ng Allahu Ta'ala. Ikadwa na date natin mayo tanudan makapantag sining Maulidun Nabi. Yang mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam way sambok yan yung tadumanta. Kung yung Rasulullah wagali pa kapag celebrate ng maulud, ubos ng sahaba nan abir sambok tabyada kay sang iga maulud asan pag ingan kuno kamo ng sambok na sahaba na iga celebrate ng Maulidun Nabi. Kay way sambok na sahaba yang magugud na iga celebrate yan adun ng Maulidun Nabi, birthday ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Or yagainang yan ng special na pagsimba sang Allahu Ta'ala sang allaw ng kapanganakan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Way samok sa mga sahaba yang yaga celebrate ng Maulidun Nabi. Yan yung tadumantalang ng Allahu Ta'ala. Yang Rasul sallallahu, yang mga sahaba, mga kainagadan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, yani kay yang mga utaw na mangkadjaw uriyan ng mga kanabi-nabiyan. Pinakadabes ng mga utaw after ng mga kanabi-nabiyan yung mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Agaw gani lang ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, khairul quruni qarni, yung pinakadabes lang nan na mga panahon, yung panahon ko. Mana yung panahon ng mga sahaba, pinakadabes na mga utaw, labida pagdating sa pag-ibada, pagsimba sang Allahu Ta'ala, mga sahaba ng Rasulullah, way sabok kanila niyang iga-celebrate dapigatawag na Maulidun Nabi. Waan lang ng Allahu Ta'ala. Na yaning mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang Rasul sallallahu alaihi wasallam sitong Hajjatul Wada, itong farewell Hajj ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, itong last na Hajj ng Rasulullah bago yan mawapat. Law ng mga riwaya, mga narration ng hadith, iyan sa mga 100,000 sobra. 100,000 sobra na mga sahaba. Yang yamupod sinyan na Hajj, way sambok kanila niyang yamaminso na doon na yaga celebrate ng birthday ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. So usip nato sang mga yaga celebrate na Maulidun Nabi, mas madjaw pa ba kamo, mas kuyaw pa ba kamo sang mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, mas dakwa pa ba, mas mabugat pa ba yung pagmahal mayo sang Rasulullah kaysa sang mga sahaba nan? Agaw gani way sino man kanat na doon yung makakaya tumbasan, aber tumbasan na gid yang ambag ng sahaba sang agama Islam. Way makagagaan lang ng Allahu Ta'ala, way makadating sang pangkatan ng mga sahaba. Mas kuyaw pa ko ba sang mga sahaba nawa pag-celebrate ng maulud, adun ikaw mag-celebrate ko ng maulud,
kaya yan lagi pagpasaya ko sang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mas mahal mo pa ba yang Rasulullah kaysa sang kanan mga sahaba? Yang mga sahaba halos ibuwis nila yang kinabuhi nilan. Yang mga ari-arian nilan, mga pamilya nilan, ubos ng ang kanilan para sang Rasul sallallahu alaihi wasallam, para sang agama Islam na makapapayapat yani. Yang kaya lang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pila yang yama syahid sang Badar, pila yang yama syahid sang Uhud, sang mga gira na yamang kahitabo sa panahon ng Rasulullah o ng wada yang Rasulullah, pila yang yamang kasyahid na mga sahaba. Ombay sambok kanila niyang iga-celebrate ng Maulidun Nabi alang ng Allah Ta'ala. Din sang mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, yama kaapil-asan yang mga khulafa'ur Rashidin, yang upat na khalifa, na way sambok sang upat na khalifa yang iga-celebrate ng Maulud alang ng Allah Ta'ala. Way sambok. Kamagunawa ni Abu Bakar, ni Umar, ni Uthman o ni Ali, way sambok na dun na hadith. Tabyada rin, magpakita rin sila ng hadith adun na si Abu Bakar, si Umar, si Uthman o si Ali na yanin na mga khalifa ng Rasulullah aun sambok kanila niyang iga-celebrate ng kapanganakan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na isugo kita ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ipadumbilinan kita ng Rasulullah na mamangagad kita sinin ng sangkanan mga khalifa. Laong ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Pangagad lang ng kamusang sunnat ko aw sang sunnat ng kanaken mga khalifa. Maana, pamaagi ng pag-agama ng Rasulullah o pamaagi ng pag-agama ng mga khalifanan kamagunawan ni Abu Bakar, ni Umar, ni Uthman o ni Ali radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. So inyang ay sumunod kita sa pag-agama nila. Mununod sila niya ibadah sang Allah Ta'ala, sumunod kita. Mununod man yung wada nila inanga pag-agama sang Allah Ta'ala, di kita gumubog. Order ng Rasulullah na apil ba sang sunnat ng mga khulafa'ur Rashidin. Yan yung pag-celebrate ng kapanganakan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di alang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nasang mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, yan asan yung mga al-muhajirin wal ansar. Mga sahaba ng Rasulullah na mga muhajirin, mga yapang bakwit, o itong mga ansar, mga taga Madina, na ibantog sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ibantog sila ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanan Quran launan, as-sabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansar walladhina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu'an. Sininaayatan itong mga yamang kaw na launan mag-Islam, itong mga yamang kaw na launan mag-Islam sikin sa mga muhajirin, itong mga taga Makkah na yapang bakwit sa Madina wal ansar, o itong mga ansar, yapang tabang, yapang sugat sa mga bakwit sikin sa Makkah, man itong mga sahaba na taga Madina, walladina taba'uhum bi ihsan, aw itong mga yapang sunod pa kanilan, nalaw ng Allah Ta'ala kanlan, radiyallahu anhum wa radu'an. Kariko nilan, ikaw yan silan, ikasuwatan sila, ikalinian sila ng Allah Ta'ala, ikasuwatan kanilan yung Allah Ta'ala, ikaw yan sila ng Allah Ta'ala. So yan kay way sambok kanila niyang iga-celebrate ng Maulidun Nabi alang ng Allah subhanahu wa ta'ala. So yan yan tadumanta. Way sambok sa mga sahaba gani na mas masaygda ng mga utaw sang Rasulullah. Sang mga sahaba gani, apil asan yang alul bait, yang pamilya ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mga asawa ng Rasulullah. Way yaga pasaya tadumanta. Way yaga mahal sang sambok na utaw, masubra pa sang pagmahal ng asawa sang kananbana. Adi kita kuno sa mga asawa ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 12 or 11 kabuk yang asawa ng Rasulullah. Ambay sambok kanila dyan yaga-celebrate ng birthday ng Rasulullah. Wa, mas grabe pa ba yung pagmahal mo sang mga asawa ng Rasulullah? Mas grabe pa ba yung pagmahal mo sang Rasulullah kaysa sa mga asawa ng Rasulullah? Na yung Rasul sallallahu alaihi wasallam nang iusip yan, sino lang nang yung mas mahal mo? Ya Rasulullah, laong ng Rasul sallallahu alaihi wasallam si Aisha lang na. Ambay makaysa na si Aisha yaga-celebrate ng Maulidun Nabi. Pinakapasaya na asawa ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So yang kay mag-usipon ta, yang ginawa ta, basi mas kuyaw pa kadi kita sang mga sahaba, mga asawa ng Nabi, mga pamilya, mga anak, mga umpo ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na magalong kita doon, magamaulod kita kay pagpasaya-saya kuno sang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Then mga lang ng Allah Ta'ala, yan yung pag-celebrate ng Maulidun Nabi, isa pa manata dumantay, katlo, yan yung pag-celebrate ng Maulidun Nabi, abir yung mga tabi'in o mga atba'ut tabi'in, waya makapag-celebrate kanilan. Mana, itong thalathatal qurun al-mufaddala, itong 3 generations na ibantog ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na sa panahon nilan, grabing kasayd nilan sang sunnah, grabing kasayd nilan sang kadyawan, halos tiyang kadyawan iyan kanilan labi na sang pag-agama, way sambok kanilan yang yaga celebrate na Maulidun Nabi. Nalaw ng Rasul sallallahu alaihi wasallam makapantag sini ng mga henerasyon launan, khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Law ng Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam yang pinakamadyaw launan ng mga utaw, itong mga utaw sang kanak panahon na yung mga sahaba, number 1. Thumma alladhina yalunahum, then yang yasunod daw mang kanilan, makna yung mga tabi'in. Thumma alladhina yalunahum, then itong mga atba'ut tabi'in na yapang sunod daw man. Way sambok kanilan yung yaga-celebrate adon ng Maulidun Nabi. Yan kay mga lang ng Allah Ta'ala. Aber itong mga utaw sang panahon na inyan, na ibantog sila ng Rasulullah, na pinakadabis niyang panahon nila pagdating sa pag-ibada sang Allah Ta'ala, mas masid silang sang insakto, way sambok kanila niyang yaga-celebrate ng Maulidun Nabi. Wa'al lang ng Allah Ta'ala. Ikaw pat, yang upat dagid na imam ng Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang a'immatul arba'ah, yang upat na imam ng Ahlus Sunnah wal Jamaah, kamagunawa ni Abu Hanifa an-Nu'man, ni Malik ibn Anas, ni Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, o ni Ahmad ibn Hanbal, o yang kanilang mga murid, itong mga direkta na mga murid, wa mo nakita si itong mga later generations na ng mga murid nila. Itong mga direkta na ng mga murid, way sambok kanila niyang yung celebrate ng Maulidun Nabi. Na sa entire Muslim world adon, halos yung mga Muslim, aber pagalig kalain-lain yung mga akida, halos adi pagatanaw sining upat na yan. Kamagunawan Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, si Imam Abu Hanifa, halos adi yung tanaw ng mga utaw. Mununo yung mga pitwa nilan, mga hukuman nilan sinin na klase na pag-ibada sa Allah Ta'ala. May dalil way niyang pinakamanag yung opinion. Pero way sambok kanila niyang yaga-celebrate ng Maulidun Nabi. Pati yung mga estudyante nila na direkta na mga estudyante ng upat na mga imam, way sambok kanila adon niyang yaga-celebrate ng Maulidun Nabi. Nayungusip adon alang ng Allah Ta'ala, mas bright pa bakaw ikaw na magmamauluday, mas bright pa bakaw kang Imam Malik, kang Imam Shafi'i, Imam Ahmad, kang Imam Abu Hanifa, mas bright pa bakaw man sa mga direkta, mga close na mga estudyante nilan. So iyan kay, isa niyan na usip kanila. Ikalimaan lang ng Allah Ta'ala yani, basin madig sa mga kalumunan tayong wakatigang sini, or medyo yaning wanilang kadumdum yani na maaluma, o yani na information. Yang kapanganakan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang kapanganakan ng Rasulullah, yang pitsa, yang tarikh, yang pitsa ng kapanganakan ng Rasulullah, mukhtalafun fih, wa pag-idag yung mga ulama, wa pagkasambok yung mga ulama kano gud panganakan yung Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di silang sure kano. Mana, pagdating sang allaw, mana uno na allaw sang simana, Lunes ba, Sabado, Minan ba, aun dalil na yagalong na yung Rasulullah panganak sang allaw ng Lunes, nang iusip yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, nangako magpuasa ya Rasulullah sang allaw ng Lunes, launan dhaka yawmun wulidtu fih, yan launan yung allaw na ipanganak ako. So yan, pagdating nga dun sang uno yung allaw ng kapanganakan ng Rasulullah, aun dalil ta, allaw ng Lunes. Pagdating mo man sang uno na tuwig ipanganak yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, aun dalil ta. Kamagunawa ng suratul Fil, na yung Rasul sallallahu alaihi wasallam ipanganak sang tuwig ng ilipante, amul fil. Naon dalil ta, sininduwa na yani. Mana yung tuwig, kano ipanganak yung Nabi, yung allaw, kano ipanganak yung Nabi, yaga kasambok yung mga ulamasan kung kano. Ipanganak yung Nabi, allaw ng Lunes, ipanganak yung Nabi, tuwig ng ilipante. Pero pagdating sang uno na buwan, o uno na pitsa, adi kaon niyang khilaf. Adi kaon niyan di pag-idag ng mga ulama. Kano, unugid na buwan ipanganak yung Rasulullah. Unugid na pitsa ipanganak yung Rasulullah.
Kay ang mga ulama na maglawng na yang Rasulullah ipanganak sa buwan ng Rabiul Awal, sining buwan ta adon, aon uman mga ulama na igalawng na next month pa ipanganak yang Rasulullah man na Rabiul Akhir, aon manggani galawng buwan ng Ramadan ipanganak yang Rasulullah, aon ilaw na lain na mga buwan, aon mga ulama ni gaminan, aon khilaf ng mga ulama. Pagdating sa pizza, ay pagdating sa buwan, pati ganing sa pizza, aon niya galong pizza 12, aon niya galong 11, aon niya galong pizza 10, mana, wa pagsambok yung mga ulama, kung kano gid panganak yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, uno na buwan, uno na pizza. Kibali, kung tuwig aw allaw, aon dalil. Pero pagdating sa buwan aw pizza, wa pag idag yung mga ulama. Although, yung qaulur rajih, yung pinakamanig na opinion ng mga ulama na yung Rasul sallallahu alaihi wasallam ipanganak sang buwan ng Rabiul Awal, sining buwan tanayani adon, pizza 12. Yan yung pinakamanig na opinion, pinakamalakas na opinion, pero still magpapabilin yapon na wa pagkasambok yang mga ulama kung kanog yun, unog yun na buwan o pizza ipanganak yung Rasulullah. So, yaning mga igamaulod, labida sa buwan ng Rabiul Awal, di ganing sinamyasing nang di silang sigurado kung saan bagyot ipanganak yan Rasul sallallahu alaihi wasallam, san na buwan o san na pizza. So yan kaya lang ng Allah Ta'ala, kay mismo gani yung mga yamang kaunaka natin ng mga ahlul ilm, mga ulama, wa gani silang pag-idag, kita pa kawadun na tipauri. So yaning mga igamaulod, san time ng Rabiul Awal, pizza 12, kung wa masipit, adun ng wibis urjumat, yani mamakatupar, yari na mga utaw, yasing sila na yung gamaulod sang Allah na di sigurado asan ba'y panganak adun yung Rasulullah. Then adun Allah ng Allah Ta'ala. Yamatigang baka mo na yung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam or before inyan, yamalong ta na yung pinakamanig na opinion na yung Rasulullah ipanganak buwan ng Rabiul Awal, pizza 12. Yamatigang baka mo na yung Rasul sallallahu alaihi wasallam ya mawafat yan, ya matay yan sa buwan yapon ng Rabiul Awal, pizza 12. Ya matigam baka musan labi ditong mga iga-celebrate ng Maulidun Nabi every buwan ng Rabiul Awal, pizza 12. Ya matigam baka muna yang Rasulullah ya mawafat sinyan yapon na allaw, sinyan na buwan, sinyan na pizza Rabiul Awal, pizza 12. Anong grabing kasuwat ta, yaga kanduri kita, yaga lipay-lipay kita, awit sa kamatuuran ito kadiyang allaw ng pagkawapat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. So yan kaya lang ng Allah subhanahu wa ta'ala, kung pag-ausapan ta dun kano ipanganak yan Nabi, wapag idag yung mga ulama kano dun. Pero pagdating sa kano kamatay yung Nabi, yaga sambok yung mga ulama, yung mga mu'arikhun, mga historian, na yung Rasulullah yamatay sa buwan ng Rabiul Awal, pizza 12. Mana, mas manig yung opinion, mas manig yung piaglongan kung kano kawapat yung Rasulullah kaysang kano ipanganak yung Rasulullah. So yan kay yan yung mga yaga-celebrate adun ng maulod o maga-celebrate ng maulod sa pizza 12 ng Rabiul Awal. Yan yung mga utaw. Klaruwa ko numayo kung kuan o sa kuan pabuna baka mo na yaga ka yaning yaga ka suwat baka mo sang allaw ng kapagkawapat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yamatigam baka mo ng peglongan ni Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu lawnan sa masid na makna ng kanang peglongan yag kadiggemlong nan yang dunya yama diggemlong nan yang dunya sang allaw ng pagkawafat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam makna sa buwan ng Rabiul Awal, pizza 12. Adun madigyang magalipay-lipay sang buwan ng Rabiul Awal, pizza 12 kay maga-celebrate kuno sila ng birthday ng Rasulullah sarta yang mga ulama ningon pataman adun wapag idag kung kano gyud kung asin yan bagit ipanganak yang Rasulullah o di. So inyang kay so klaro wa kung uno ya masuwat kaw ba ng pagkawafat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. So mangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala, isa na kwan natin timanan natin makapantag sining Maulidun Nabi or di da muna kita sang birthday ng Nabi Muhammad. Yan yung birthday dagid ubos man taon birthday kaya ang purpose man sining kapanganakan untak mabilang takat pilang ka tuwig da kita sining dunya untak makapag-reflect kita na yung katikading da kita dapat pakadyawn na natin laban yung pag-ibadat sang Allah Ta'ala kaya na nga masayad da kita sang sindong. Yan yung purpose ng birthday, pero yung pag-celebrate ng birthday, baka yan igabukan ng mga Muslim. Yan yung tadaman tauman.
Yang pag-celebrate ng birthday baka ng gabukan ng mga Muslim. Gabukan yani ng mga kuffar. Gabuk yani ikasanayan yani ng mga kuffar. Yang mga kafir, mga baka ng Muslim, basta magdating yung kapanganakan nila, maghanda sila, magpakan sila, magdiwang sila, mag-celebrate sila. Na yaning mga Muslim, na way kadag sang agama Islam, yatabya sang ipangkawyan ng Allah Ta'ala, sabay-sabay dahil sang uso, way madigan na akida o manhaj, masundog silan adun sitong mga utaw, nakatanaw nilan, madjaw yani, madjaw inya dahi, sundugun ta ito. So yaning pag-celebrate ng birthday, tashabbuh, paggaya-gaya yani sa mga kafir, kay adto taman kakamang yani sa mga kafir, kay yung mga sahaba, wa silan mag-celebrate ng birthday nilan, way samok adun na sahaba, abir si Abu Bakar, pagdating ng siyang edad na inyan, yaga-celebrate yan ng birthday nan, waan lang ng Allah Ta'ala. Way samok na sahaba, yang yaga-celebrate ng birthday nan, maanabaga ng gabukan ng mga Muslim, yan yung pag-celebrate ng birthday, gabuk yani ng mga kafir, ya masundog ta kanilan, na isagdan kita ng Rasul sallallahu alaihi wasallam ng paggaya-gaya, pagsundog-sundog sang mga kafir, labida sang mga adat nilan, sang mga pagsimba nilan. Law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Yang sino law nan yang magasundog-sundog sang lain na kauman, labida sang mga adat pag-agama nilan, yasing law nan yan nang yakaupod adto kanilan. So yan kay mga lan ng Allah Ta'ala, yan yung pag-celebrate ng Maulidun Nabi, yasundok tamang yan sa mga Christian na yaga-celebrate yapon ng birthday ni Nabi Isa alayhi salam every December 25, tashabbuh, paggaya-gaya sa mga kuffar. Then mga lan ng Allah Ta'ala, yan yung pag-celebrate ng birthday ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, o yan yung Maulidun Nabi, baga yan ng sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, bagpus sunnat yan ng mga Shia. Sunnat yani ng mga Shia. Nangaya malongta na sunnat yani ng mga Shia. Sabab, yan muna yun mag-celebrate ng birthday ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yaning mag-celebrate ng birthday ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sa entire dunya yung mga Shia. Yang ya palaganap, ya propagitsini na bid'a nagabukan yung mga Shia. Itong 4th generation da after da ng upat na generation na yamalambit na kagay na naibantog ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mana 300 years alang ng Allah Ta'ala way maulud at to da kay tabo ng yan na sang 400 years after ng paghijra ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, waday sahaba sinyan na panahon. So yan kay mga lang ng Allah Ta'ala adun yang mga uto pagid na yapalaganap sini mga Shia, yang mga Shia alang ng Allah Ta'ala, kamagunawa ni Mudhaffaruddin o si Mudhaffaruddin o yan yung Hakimu Irbil na mga Shia, mga sultan yan sila ng Dawla Al-Fatimiyah, na yaning Dawla Al-Fatimiyah, dawla yan panggobyerno yan ng mga Shia sang lingaw na panahon, particularly sa Egypt, na adun mga lan ng Allah Ta'ala, matigam kita na yung mga Shia sapad na mga sapad yung akida sini ng mga utaw, mga tading mga lihis yan ng mga utaw. Kada magdunod kita ng Shia, way kasyatan sa ng mga utaw, darwa kayan sila, magpakawat kita sa ng mga utaw, yaga palaganap yan ng katadingan, bantay ka mo sa mga Shia. Adun, madig adun sa mga Muslim, agabukan nilan, yang gabukan na mismo yang mga Shia yang ya, o sa kwan pa ya, groundbreaking, sinya nagabukan. So, usipon tayo itong mag-celebrate ng Maulud. Kanino sunnat niyang pigapangagadan mayo? Sunnat ng Rasulullah o sunnat ng mga Shia? Na yan yung mga Shia, kalaban nila niyang mga sahaba ng Rasulullah. Pigapaminta nila niyang mga sahaba ng Rasulullah. Antay-sahaba yan yung mga Shia. Yung mga Shia, laong nila niyang mga sahaba, kufar, kafir, kariko ng mga sahaba. Laong ng mga Shia yan yung Quran na idika natin adun, bagudasan yang original na Quran na yaturun sang Rasulullah, iusab-usab puno ng mga sahaba pagkawapat ng Rasulullah. Laong ng mga Shia, yang mga Ahlul Bait kuno, particularly si Ali radiyallahu an, si Fatima, o yang kanan mga anak o mga tupo nilan, mga imam laong nanyani silan. Udbun naman, imam ta silan. Okay, yan definition manggod ng imam ng mga Shia ay al-ma'sum. Mana ng ma'sum, correct, perfect, di magkamali. Mana pigakonsidera nila yani si Ali o yung mga anak nan o mga tupunan na mga kadinan gyapon.
mga Ginoo gyapon lain pasang Allah Taala daw sa mga Shia abay kita magdeng ya Ali, ya Hasan, ya Hussein, ya Ja'far as-Sadiq, ya Musa al-Kadhim, ya Mahdi, etc. Kay na nga yanin ang mga utaw sang akida nilan, yaning mga Shia ininang nilan na mga Ginoo yaning mga si Ali aw yang kanan mga anak aw yang kanilan mga tuko na asini pagsikon yang Maulidun Nabi. So mag-review tagbi itong mga mag-celebrate ng Maulidun Nabi kung kanino gid sunnat niyang pigapangagadan mayo, sunnat ng Rasulullah o sunnat ng mga Shia. Time mga alang ng Allahu Taala, usipon mo adun yaning mga magmamauluday na nga kamo mag-celebrate ng Maulud, magalong sila na doon yaning pag-celebrate manggod kay ustad ng Maulidun Nabi, pagmahal yani pagpasaya yani sang Rasul sallallahu alaihi wasallam. So yan yang rason nilan, pagpasaya ko no pagmahal sang Rasulullah na maglong pagani yang kanigan kanilan, saitan manggid yan di magkasuwat sang pagkapanganak ng Rasulullah, meaning yan di lang nan mag-celebrate ng birthday ng Rasulullah o yaning Maulud, ana kwan yan silan, mga saitan yan silan, baka nilan mahal yang Rasul sallallahu alaihi wasallam. So yan kaya lang ng Allahu Ta'ala, isa sa mga alibay nilan. So mga lang ng Allahu Ta'ala, yang Rasul sallallahu alaihi wasallam yung galawang sang hadith, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayh min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Di lang nan ama kumplito yung iman ng sambok kabayo, taman ng dinan ako mahalin ng sobra pasang anaknan o mga taganaknan o sang kariko ng mga utaw. But pasabot lang ng Allahu Ta'ala yang pagpasaya, pagmahal sang Rasul sallallahu alaihi wasallam upod sang iman sang Allahu Ta'ala. Di makumplito yung iman ng uman isa, taman dinan mahalin pasayon yung Rasul sallallahu alaihi wasallam. Uman isa ka natin mahal tayong Rasulullah, awgid yung pagmahal sang Rasulullah maununo. Maununo ba yung pagmahal sang Rasulullah? Pinaagi sang pag-inang ng mga bid'ah? Pinaagi ba sang pag-inang ng mga binago na pag-aga manawanan induan? Law ng Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Law ng Allah Ta'ala, paglaw kay Muhammad, kung bunagyod na mahal mayo yang Allah Ta'ala, napangagad ka mo kanaka, kay na nga, mahalin ka mo ng Allah Ta'ala, punong paginan yang kanan kamayo mga kadusan. Mana, yang insakto o maturid yun na pagmahal sang Rasulullah, yang pagpangagad kanan, paggabag sang sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, pagpangagad sa mga suguan nan, paglikay ng mga siyasagdanan, yan yang bunna na pagmahal sang Rasulullah. Pero magainang kita doon ng mga bid'ah, mga pag-aga makuno na bago, sang katarungan na pagmahal sang Rasulullah, bagayanin ng pagmahal sang Rasulullah. Tandagid yanin na kakabunsiyan tayang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yanin magainang kita doon ng binago na pag-aga, matandagid yanin na hit tayang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kay na nga, kung na pa adon na mahal tayong Rasulullah, uno kayang inindo ng Rasulullah, ito gid kita. Di na kita magainang, o sa pa, sapat dayang indo ng Rasulullah. Nga pa kita magainang kung di pa kadi yaning sapat da kadi yaning induan ka natin ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. So yung bunna na pagmahal sang Rasul sallallahu alaihi wasallam, iyan sang pagpangagad kanan o paglikay sang siyasagdanan, na isa sang ipasagdan, ipaabungan ng Rasulullah, yan yung mga gabukan na mga bid'ah, mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Then, isa sa kanilang mga alibay, isa pa sa mga alibay nilang alang ng Allah ta'ala, na okay kuno yung pagmaulod, kaya yung Rasul sallallahu alaihi wasallam kuno, ikapwasa kuno sang alaw ng Lunis. Yung pagpuasa sang alaw ng Lunis, sunnat yan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Agaw sa ipiga-invite ko kariko ng mga Muslim na igalawng na mahal tayang Rasul sallallahu alaihi wasallam, pasaya tayang Nabi sallallahu alaihi wasallam, igapangagad kita sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na magpuasa kita ng sunna kada Lunis. Kaya ni sunnat yan ng Rasulullah. Tanda adun na mahal ni Manus ni Muslim yung Rasulullah, grabe gumubok ng kanang sunnah. Na alaw ng mga magmamauluday, isa kuno sandalil na okay kuno yung maulidun Nabi, or yaga maulud kuno yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, kaya yung Rasulullah kuno magpuasa basta alaw ng Lunis. Din iusip yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, nangalaw nan ko magpuasa aw alaw ng Lunis,
law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, dhaka yawmun wulidtu fihi, yan law nan na allaw ako ipanganak. So law nilan mag-celebrate kuno ng maulud yang Nabi Muhammad pinaagis ang pagpuasa. Na yang usip adon, yan ba yung pegainang ba adon ng mga magmamauluday kung yaga dating yang kapanganakan ng Rasulullah labi daaw buwan ng Rabiul Awal pitsa dusi baka sa niya kahitabo buwa silang pagapuasa yang inina nilan magkaon-kaon pakals pakals yan yung pegainang nilan kanduri hikay adto hikay adi. So wag yapon papakasugat yang pagpasaya nilan sang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Another thing Allah ng Allah Ta'ala, yang ininang adi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na sunnat na pagpuasa, ubos ng Lunis, entire Lunis ng tuwig, bakagid nitong Lunis ng kanan kapanganakan, agaw gani, kay kung yang yanin na hadith adun, na igalong yang Rasul sallallahu alaihi wasallam na yang allaw ng Lunis yan, kuno yang allaw na ipanganak ako, dapat gaw, yang sunnat gid na pagpuasa, itong Lunis kung kano yan ipanganak, itong Lunis gid na kanon ipanganak aw gid bagam lang na minito kay yambot pasabot ng pagpuasa sang allaw ng Lunis mana ubos ng Lunis unuman yan na buwan unudaman yan na simana buwan ba yan ng kapanganakan ng Rasulullah aw di Lunis ba yan na kapanganakan ng Rasulullah aw di mana yang ininang na sunnat adi ng Rasulullah yung pagpuasa sang entire Lunis ubos ng Lunis sang ubos ng buwan ng uno na buwan. Bago nang sang Lunis gid na birthday ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, alangan kada Lunis ka magamaulod. So iyang kayalan ng Allah Ta'ala. Bago yan ng dalil. Bago yan ng dalil dun sa pag-uki sam pagpuasa ng ay pa yanin pag-celebrate ng birthday ng Rasulullah. Isa pa. Kung tanaw taga niya dun yung pizza dusi ng Rabiul Awwal, waga ni ato ng adun sang allaw ng Lunis. Kayang Rabiul Awwal pizza dusi adun na tuwi kung wa masipit adun ng Wibis kisem or sa yaning sa Jumat asan makatupar. So bako ng Lunis magapuasa ka sa Wibis o sa Lunis na yang ilong ng Rasulullah yang allaw ng Lunis. So wag yapon papakasugat allang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Then ang gusto ko kuanon yaning klaron kay ang manggut pega alibay nila na sang allaw kuno ng Lunis kada allaw ng Lunis allang ng Allah ta'ala. Ang kuno'y hadith na yaning o sa kwan pa kada allaw kuno ng Lunis si Abu Lahab bapa ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na yani na bapa ng Rasul sallallahu alaihi wasallam aun sura sang Quran na pegalambit yan adto pegabatyayan adto pati ang asawa ng taman allaw na mauri pagpaminta pagpamudi kang Abu Lahab mana taga naraka si Abu Lahab kaya kasurat dengan ng sang naraka okay aun kuno'y hadith na si Abu Lahab every allaw ng Lunis pegapagaan kuno yang siksa ng kada allaw ng Lunis na nga allang ng Allah subhanahu wa ta'ala kay sitong allaw kuno na ipanganak yang Rasulullah which is allaw ng Lunis ipalayanan yang sambuknan na allang mana si Abu Lahab sitong time na ipanganak yang Rasulullah ang kanan allang na ito na allang yang yagada ng balita o kay Abu Lahab yang anak da si Aminah, yang anak da yang asawa ng kanulo mo na si Abdullah, yang panganan si Muhammad, pagkadanag sito ni Abu Lahab, sabab sang kasuwatnan allang ng Allah subhanahu wa ta'ala, ipakagboy na, ipalaya danan itong allang nan. Malaya ka na. You're free, lang panambasa. Sabab kunusin yan na ininang ni Abu Lahab, kada Lunis lang na pigapagaan ng Allah ta'ala yung siksadan. So mga Allah ng Allah Ta'ala yang madig yang rudud mga ribat ng mga ulama sini na gugudanan sini na hadith isa da sinyan di da ta apakatasan kay makagpayan oras ta okay inyan nagugudanan na si Abu Lahab kuno pigapagan kuno yang siksanan kada allaw ng Lunis kay itong pagkapanganak ng Rasulullah allaw ng Lunis ipalaya na yang kanan allang sang kasuwatnan sang pagkapanganak sang Rasul sallallahu alaihi wasallam inyan nagugudanan allang ng Allah Ta'ala muna kwan gid inyan tagaynap gid inyan ni Abbas radiyallahu an si Abbas bapa gyapon ng Rasulullah na yaga Islam kay ang Rasulullah duwa da yung bapa na yaga Islam sa mga maglumon ng kanan ama si Abbas o si Hamzah gid radiyallahu anhuma
na yan si Abbas, bapa ng Rasulullah, auntay niya makatagay na yan. Ikitanan si Abu Lahab na lumon gyapunan na ya manaraka. Na ito sagaw, nang iusip yan ni Abbas si Abu Lahab, umunda yung kataday mo adon. So, yaglaw si Abu Lahab ka ng santagaynap na ito lagi kada lunis piya pagagandang Allah Ta'ala kanak yang siksa ko sabab sam pagpalaya ko sang kanak allang, pagpalaya ko sang kanak allang nitong kasuwat ko ng pagkapanganak sang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mana, yanin na hadith is abot sang tagaynap. Tagaynap gid yanin na ikita. Tagaynap gid yanin na ikita ng Abbas radiyallahu an. Nasang agama nato, di tapi di inangin adun hujja basihan ng pag-agama ta pag-ibada ta sang Allahu Ta'ala ng kanatin akida yang unuman nakikita dagit ta sang tagaynap ta. Kung tagaynap pa yan ng Nabi Muhammad, basin. Pero tagaynap kayo ng mga utaw, aber pa sahaba. Wa magpasabot tagaynap ng sahaba, automatic mamay muda na dalil. Di yan lang ng Allahu Ta'ala. Tagaynap ng Nabi, pero tagaynap ng sahaba o sino pa ng mga utaw, bako yan ng hudja. Bako yan ng dalil sa pinita inang na doon dalil na inangin tayo doon na patunay sa pag-agama, ibadat sang Allahu Ta'ala. So yan yung nagugudanan diyan akabasiyan. Kay mismo gani si Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah na yani gani na muhaddith, halos idol ng mga magmamauluday kay isa ko nga isang yaga okay ng maulud. Nalaw ni Ibn Hajar rahimahullah makapantag sini na gugudanon, hada khabarun mursal. Hada khabarun mursal. Yani launan na khabar, yani launan na balita, mana itong si Abu Lahab, piyapagan yang kanan kuwan, piyapagan yang kanan siksa, kada alaw ng lunis, sa bagsang kasuwat na ng pagkapanganak ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, khabarun mursal. Yani yang hadith launan na yagagugudsin yan, hadithun mursal. Na alisang mustalahul hadith, science of hadith, yang hadithul mursal, di yan magkaimu na hujja. Di yan na hujja. Di yan ng dalil. Agaw sa mismo da, si Ibn Hajar yung yagalong na yani nagugudanon laysa bihujja. Baka ng dalil, baka yani ng dalil na dun. Baka yan ng dalil alang ng Allahu Ta'ala. So yan, bantay kitasan na mga o sa kwan pa, mga alibay na pigapresenta ka natin ng mga magmamauluday. Untak makabantay kita. Then mga lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maglawang sila na nga sa di ka mo magasilib, na nga bid-asayang, nga sabid ayam maulidun nabi na majority man kuno sa mga Muslim sang intero dunya yaga celebrate sa ng maulud, or majority sa mga Muslim sa dunya yaga celebrate ng maulud. Mana kamo na anti maulud, wa paga maulud, minority naman kamo. So sa kwan pa kanila yang kanilang dalil adon, majority wins. Itong peglawangan lang na majority wins. Sino yung madegit wen daog. So buko sa ubos ng time alang ng Allahu Ta'ala sino itong longta madaig sila niyang tama. Di o man sang ubos ng panahon sinitong tagbisda ana mali sila. Di kay madaig yung ayas ang Quran na yagalong na yung majority na ang mga majority o magkadeg na yan sang katadingan law ng Allahu Ta'ala, wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Law ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, aw pangagadan mo kay Muhammad yang magkadaig majority sang kautawan sa dunya, majority baka na minority, majority sang kautawan atadingan kaw nilan lawnan sandan ng Allahu Ta'ala. Adun wen yang majority sa nadon. Then law pa ng Allahu Ta'ala sang samok na ayatan, wa qalilun min ibadiyas syakur, tagbis na lang ng sangkanak mga allang yang magsukur kadak. Mana majority di magsukur kadak ng Allah Ta'ala, wen yang majority adun. Law pa ng Allahu Ta'ala, faminhum muhtad wa kathirun minhum fasiqun. Sabad lang nan kanilan yamang kaindusa, sabad gida sabad. Okay, yung majority yung makadaig na mga darwaka. When yung majority adun alang ng Allahu Ta'ala. So di nang basihan natin ng kabunlan, di sang ubos ng panahon na basta ito yung magkadaig, ito yung madaig, ito na kaya tama. Di sang ubos ng panahon. Kaya on magyapon magkadaig na paminta sila ng Allahu Ta'ala kamagunaw sa iting mga ayata daya malambit ta aw tadabat ta dayag hak o yan ipigatawag na insakto, yung insakto unuman yung yaba kasugat sa dalil.
Agaw gani law di Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu an antal jamaah walau kunta wahdak. Ikaw law dadyag jamaah, ikaw law dadyag jamaah Allah ng Allah Ta'ala, law di Abdullah ibn Mas'ud walau kunta wahdak, aber sabuk dalaw mo sagad na iyan kausang kabunda. Mana sangan na iyang kausang kabunda, iyang kausang kamatuuran, iyang kausang insakto na akida, insakto na pag-agama, wa kausang shirk, wa kausang bid'ah, yang kausang tauhid, yang kausang sunnah, aber pa samuk damo, aber minority da kamu yang jamaah, kamu yang jamaah na recognize ng Allah subhanahu wa ta'ala. So di sang umus ng tayo magalong ka doon majority ways. Then mga lang ng Allah ta'ala, another thing pa yan na bantayanan ta na alibay ng mga pabibid'ah. Long nilan, upod san dalil nilan na yang pili ko yung pagmaulod sang Rasul sallallahu alaihi wasallam, kaya yung Rasul sallallahu alaihi wasallam kuno ipaakikan na niyang kanan sarili. Aun lang nan sambok na puti ka kung masipyat itong edad na 40 o kano ba ito, wallahu a'lam, ipasumbariyan na niyang kanan sarili. Ya paakikayan ba? Iakikan na niyang kanan sarili. Dalong nilan, di dalil gyapon yari da pwede kita magmaulod kaya yung Rasulullah gani akikan dan yang gidawadan. Dayadi da hadith o yari da gugudadan ya malabit yari ni Imamul Bayhaqi rahimahullah. Dayari lang na hadith, hadithun munkar. Hadithun munkar, mana itong hadith lang na nagugud na si yang Rasulullah iakikan na niyang ginawa ng hadithun munkar. Munkar na hadith. Para di nang bunna. Bukod ang tama inyan na hadith. Din long pa ni Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, inyan uman na hadith na yung Rasulullah iakikan na niyang sarili na. Long nan, la yathbut, walaw nan akapatunay, manaway kabunnan yapon, sinyan na hadith. Din long pa ni Imam an-Nawawi rahimahullah. Law ni Imam an-Nawawi rahimahullah, abos itong hadith na yung Rasulullah iakikan kununan niyang ginawanan, hadithun batil. Batil alang ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ayaw ka pagpailad sa magalong adun na mga magmamauluday na pwede magmaulod kayang Rasulullah iakikan na niyang sarili na sitong uno na ba ito na idadnan. So inyang kay. So mismo yung mga muhaddithun na mga idol nilan, mga ludi nilan, kabagunawan lang Ibn Hajar o lang Imam an-Nawawi rahimahumallah, yagalawng na yani na hadith baka ng bena aw katapusan na akapasampay ko sini na allaw yaring pag-celebrate manggod ng Maulidud Nabi upod yari sang mga al-ghulu. Mana ng al-ghulu yung pagiging extreme natin sang Rasul sallallahu alaihi wasallam na isagdan kita ng Rasul sallallahu alaihi wasallam ng pagiging extreme. Isagdan kita ng pagiging extreme. Agaw gani yang Allah subhanahu wa ta'ala ilawngan na niyang mga ahlul kitab, ilawngan na niyang ahlul kitab na ilawngan na niyang mga ahlul kitab sa Quran. Lawnan, ya ahlul kitab la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq. Lawnang Allah subhanahu wa ta'ala sa mga ahlul kitab o kamulongnan na mga ahlul kitab, labi-labi dayang mga Kristiyano, la taghlu fi dinikum. Ay lawnan kamo maging extreme. Ay lawnan kamo maging extreme sang kamayo agama. Wala taqulu ala Allahi illa al-haq. O ayaw lang nan kamo paglong makapantag sang Allahu Ta'ala ya tabya kung uno yang bunna, uno yang insakto. So kung yung mga ahlul kitab gani ilawangan sila na wag kayong maging extreme lang panambasa sang kamayo pag-agama, mas samot kita na kamusliman, dapat kita di kita maging extreme, moderate kita, wasatiya kita. Kaya ang akida natin na Ahlus Sunnah wal Jamaa upod sa mga khasais ng akida na yani annaha wasatiya. Yang akida natin wasatiya, baka ng jafiya, baka uman ng mutasyaddida, baka ng extreme, baka uman ng mutasahil kita pagdating sang akida ta. Okay, yang kanatin ko ang akida moderate, permi yan sang tanga. Agaw gani lang ng Allahu Ta'ala, waja'alnakum ummatan wasata. Ininang kamo namin na ummah, mana ummat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na ummah na wasat, mana moderate, baka ng extreme, bako man ng mutasahil na yan yung pigatawag na pagsilibit manggod sa Maulidun Nabi. Upod yan isang mga gulo, upod yan isang pagiging extreme sang pagdating sang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Extreme pagdating sang pagmahal sang Rasul sallallahu alaihi wasallam,
extreme pagdating sa pagbantog sang Rasul sallallahu alaihi wasallam, etc. Na mismo yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, di yan malini na abantugon yan, sobra pasang pangkatan na iyatag kanan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Agaw gani lang ng Allah subhanahu wa ta'ala, lang ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, la tatruni kama atratin nasarab na Maryam. Ay lang nan mayo ako pagbantuga ng minang pagbantog ng mga Nasara kang isab ni Maryam. Kaya una yung pagbantog ng mga Nasara kang isab ni Maryam, inina nila na kadanan, anak ko ng kadanan. So una yung resulta ng sobra hulo sang agama Islam, pwede yan makapadug sang pagsakuto sang Allah subhanahu wa ta'ala. Yang paghulo, pagiging extreme sang sambok na personahe o sambok na butang, pwede yan makapadug sang manusya sang pagshirk, pagsakuto sang Allah subhanahu wa ta'ala. So yan yung pag-celebrate ng Maulidun Nabi, pwede gapon yan yung maging wasila ila shirk. Kaya na nga, isa sang mga yagakahitabo sang celebration ng Maulidun Nabi, yan yung pagkanta o pagbatya ng mga kasaid, yan yung mga tula, na yan yung mga tula, pagkwanlaw na yan yung osakwan pa, pagpuri, pagbantog sang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Begabatya yanin ng mga magmamauluday, labi-labi daaw, yanin ting maulud. Agaw gani, adi kita muna sang trending, labi da sa mga syabab, yani madig sa mga Muslim, masyabab man o dida ng syabab, yang wanilan pa kabantay yanin na, yaga kagamit ka din nilan, labi daw yaga may di sila. Yamatigam kita na, basta yaga may di kita, pwede kita magbutang ng background music. Background music sang kanatan, pigatawag na kuwan yaning mga maydi naon itong sikat na kanta na kang sabyan man ko inyan, itong pigainganan na al-Maulidiyah, mana inyan na kanta ininang kadigapon ng into ni sabyan para sa maulud ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, na isa sito na pigabat yamakanta ni sabyan na kadalasan yaga kamaydi ng magkadig sa mga Muslim, iyadan billah inyang longnan na Allah, Allah, agit na ya Rasulallah. Nga. Madeng Allah, Allah, agit na ya Rasulallah. Allah, Allah longnan, agit na ya Rasulallah. Luwasalaw nan kami, salbaralaw nan kami, tabangilaw nan kami ya Rasulullah. Subhanallah. Di ba yan ang pagsakutos ng Allah Ta'ala? Dayari, upo dyan isang resulta ng mga gulo, pagiging extreme sa Rasul sallallahu alaihi wasallam, nawapa kadagi ng magkadig ka natin, yaga kagamit ta sa mga maydita. Yaga kagamit kita sa maydita. Shirk yan sang Allah Ta'ala. Yan matigam kamuan lang ng Allah Ta'ala na aun sambok na kasida o tula na pigagamit ng mga magmamauluday, kamagunawan niyong pigataw na Al-Qasidatul Burda. Al-Qasidatul Burda, yan na tula, upo dyan sa mga tula na pagbantog, pagpuri sang Rasul sallallahu alaihi wasallam, awgid super da, over da na extreme da laban na pagbantog sang Rasulullah. Na yan na kasida, yan na tula, isulat ni Al-Busayri na sambok na Sufi, na sang kanan tula, madig yang mga hulo asin yan, mga extreme na mga statements, extreme na pagpuri sang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Then sad to say, ang asiri tula o sambok na tula na mamaog na pagsakuto, shirkul akbar. Laungnan sang kanan tula, ya akramal khalqi mali man aludu bihi siwaka inda huduthil hadithil amimi. Fa inna min judika al-ardu aw fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa inna min ilmika al-lawhi wal qalami. So upod yan sa mga piglawngan ni Al-Busayri sang kanan tula na Qasidatul Burda na puno ng pagsakuto sang Allahu Ta'ala. Isakutuan nilan yang Allahu Ta'ala pinaagi sang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Law ni Busayri sang kanan tula, launan, ya akramal khalq, o ikaw launan na the best na binay ng Allah Ta'ala. Mana ya Rasulullah? Mali man aludhu bihi siwaka inda huduthil hadithil amimi. Sino pabalawnan niyang daganan ko? Sino pabalawnan niyang kanakan daganan? Yatabya ikaw gid ya Rasulullah.
amay kaonday mamang kahitabo na mga panghitabo, mga sakuna. Buko ba yan ang pagsakutok sang Allah Ta'ala? O sa kung pa ya Rasulullah, kung onday may tabo na mga audubillah dagin mga kabinasan, ikaw yung adudan ko, ikaw yung adudan ko, ikaw yung adaganan ko. Dayang Allah Ta'ala yung galaw, wa iyam saskallahu bidurrin fala kashifa lahu illahu. Amay kalongnan kay Muhammad, padatingan kau nilan ng unuman na mga mangkat, unuman na padatingan kau ng Allah Ta'ala unuman na mga kabataluan, fala kashifa lahu illahu. Way mamakatanak sa niya tabya yan gyapon Allah Ta'ala. O gidlaw ni Busayri sini natula, ikaw gidya Rasulullah yan kanak adagalan amay kaunday mamang kahitabo na mga sakuna. Shirkul akbar. Then adi pagyod lawdad, fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa inna min ilmika al-lawhi wal qalami. Sabon-nabon nalong nan kay Muhammad, sabon-nabon nalong nan ya Rasulullah, upod lang nan sang kontrol mo yaning dunya aw yang akhirat. Subhanallah. Dunya o akhirat kontrolado ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Then long adi wa inna min ilmika al-lawhi wal qalami. Then long nan aw upod long nan sang katigam mo ya Rasulullah, yang katigam mo pantag sang lawhil mahfud aw sitong pegatawag na al-qalam or inyang qalam or inyang pangsurat ng mga bagay. Yang lawhil mahfud alam ng Allah Ta'ala, asin yan, asuratan ng Allah Ta'ala yung mga bagi, yung kadar ng uman isa na binay, naway matigam sa niya tabyayang Allah Ta'ala. Agaw gani, ilaw ng mga ulama, yung pigataw na kadar o bagi, sikrito yan ng Allah Ta'ala sang kanan mga binay. Okay, ilaw ni Busayri, o kay Muhammad, ang katigam mo pantagsang lawhil mahfud. Then ikaw umang kay Muhammad, ang katigam mo pantag sitong kalam, mana sitong pagsurat ng bagi. Bagabani ng pagsakutos ng Allah Ta'ala. Shirkul akbar yan alang ng Allah Ta'ala. Sini kariko na ipanlaw ni Busayri sini natula. Uno pa yung ibili nilan sang Allah Ta'ala. Pati pagdating sa mga sakuna, di da adaganan yung Allah Ta'ala kayang Rasulullah da yung adaganan. Adun pati yung pagkontrol sang dunya o akhirat, yatag da sang Rasulullah. Pati yung katigam sang lawhil mahfud o sang kalam, yatag da sang Rasulullah. Uno pa yung bilin ni Busayri sang Allah Ta'ala. So yan kay, yani na kasida, yani kasidatul burda, kadalasan yani pigabat yan ng mga magmamauluday, kada maulidun nabi. Hindi pagid sang mga magmaulud asan sandabaw, kung on bay maggamit ng kasidatul burda, kay yang kadalasan man niya kagamit asan yang itong maulidul barzanji, inyang barzanji, itong pigataw ng mga magkatikadang na barzanji. Ito yung pigabat yan nilang kadalasan na may ka magkuhan, maulud. Pero yan yung kasidatul burda, unday pa kung only ka pakagamit san. Pero at to kausang lain na dunya, yan yung uman yung pigabat yan nilan, amay ka magmaulidun nabi. So di yun kalikayan ang mga pagshirk sang Allah Ta'ala sininagabukan iyadan billah. So yan kay mga lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pangita sang Allah Subhanahu wa Ta'ala na yaning ipayag ng kanaton yung insakto kabun na aw ritskyan ng kita ng pagpangagadsin yan, o ipayag ng kanato yung pigatawag na mga batal, kamalian ng mga gabukan, o tabangan ng kita sa pag-abong sinya. Pahinta sa Allah Ta'ala na pakawat ng kita sa mga gabukan ng mga bid'ah, mga gabukan pag-agama na wa inangan ng kanmo sinugo. Pahinta sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ilikay ng kita kamusikan sang mga gabukan na akatading natin kamagunawa da sa sining bid'ah. So mga lang ng Allah Ta'ala, magpakakwan kita, magpakadigan kita sang kanatan pag-agama, lumiki kita sa mga gabukan ng mga bid'ah, kamagunawa sini maulidun nabi. Kung pagmahal manggid sang Rasul sallallahu alaihi wasallam, so ito kay, yung pagmahal sang Rasul sallallahu alaihi wasallam, yan sang pagpangagad sang sunnat na. Actually, madig yung maglaw na, yung maulidun nabi, pag-celebrate ko nung sang, pagpasaya ko nung sang Rasul sallallahu alaihi wasallam, pero di gani silang magpagiti ng kanilang mga balbas. Pagsiban ganilan yung balbas nila, di silang malini ng balbas. Madigyan minan alang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labi na to sa Egypt, yung mga ulama nila na to sang Egypt, tabyasang ipangkaw yan ng Allah Ta'ala. Kadalasan sa magmulod kanilang pagsiban ganilan yung mga balbas nila, din magalong sila na dun, mahal nila yung Rasul sallallahu alaihi wasallam. So ito kay sinyandagit taman mga alam ng Allah Ta'ala, daw magbarapantag yung kanatan may mga yamang kadengeg. So asili dagit taman subhanakallahumma wa bihamdik
Asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.